Бу күннэргэ хас эмэ уонунан сыл туруорсулла Ньурба Күндээдэтигэр тутуллуохтаах саҥа таас оскуола маҥнайгы сыбаайата түстэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Өссө тоҕуһун сылларга Күндээрэ нэһилиэгэр саҥа таас оскуола дэндэйэ диэн дьон үөрүүтэ үгүс этэ. Оскуола сыбаайалара кытары түспүттэрэ. Ол эрэн Сойуус ыһылларын саҕана тутуу тохтоон хаалбыта. Эргэ оскуола хаарбах туруктаах буолан кэлиҥҥинэн урукку хопхуос хонтуоратын дьиэтигэр көһөн, күн бүгүнүгэр диэри үлэлии турар. 98 сыллаахха күһүн ыраас оҥостоммут манна икки чэппэ уже үлэбитин аҕалаан барбыппыт. Ол сыллар тухары манна бэтэрбэҕэ үөрэнэн бүтэрдэ, ол аҕана 205 үөрэнээччилээтибит, билигин 105 үөрэнээччилээх олоробут. Бу күннэргэ күндээдилэргэ үөрүүлээх түгэн иккиһин тосхойдо 176 миэстэлээх саҥа таас оскуола маҥнайгы сыбаайата түстэ. Тендергэ стройтехнология диэн тэрилтэ кыайан тутууга ылсыа. Билиҥҥитэ тутуу материаллара үксэ кэлэн тураллар, эбийиэк былаан быһыытынан 2017 сылга түмүктэниэхтээх. Значит, материал у нас на сегодняшний день свайные поля завезены на 80%, то есть к 15 числу должны быть полностью укомплектован. Значит, армирование, монолитная балка завезены, они у нас уже лежат на объекте здесь. Күндээдэ орто оскуолатын попечителинэн дойду ийэлэрин Саха сиринээҕи бэрэстэбиитэлистибэтин салайааччыта Прасковья Борисова буолар. Нэһилиэк олохтоохторун кытары үөрүүлээх түгэни попечитель эмиэ үллэһиннэ. Кризис кэмигэр маннык оскуола тутуулара халҕанан барыта бу биһи республика үрдүкү салалтата сөптөөх социальнай политиканы ыытан ыытарын өссө биирдэ туоһулуур. Билигин былаан быһыытынан үлэ этэҥҥэ бара турар. Быйыл дьиэ холлоҕоһо түмүктэниэхтээх. Ол кэннэ иккис тендер биллэриллэн, ис-тас үлэтигэр хайа тэрилтэ кыайбытынан үлэлиэ. Тутуу 2017 сылга диэри үбүлээһинэ иҥинэ быһаарыллан турар. Былааммытыгар икки сылынан үлэҕэ киллэрбит киһи диэн былааннаахпыт. Өтө үлээһинэ ыйааҕа уже тыырыллан быһаарыллан турар диэн баара. Бу 176 миэстэлээх оскуола буолар. Ол этэргэ нэһилиэк улаатыытыгар, хайдыытыгар, кэрэһитигэр, инники кэскилигэр диэн түстээн оскуолатын оҕотун эбиллиитин уһуоттаан хайаан тутуу 176 миэстэлээх диэн турар. Бырайыак быһыытынан бу 176 миэстэлээх саҥа таас оскуола икки мэндиэмэннээх буолуо. Барыта этэҥҥэ бардаҕына 2017 сылга Күннээр нэһилиэгин оҕолоро аныгылыы тииптээх оскуолаҕа үөрэнэр буолуохтара. Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.